Numbers bung 27. Zelophehad tanute: Joseph tapa Manasseh suan a, Manasseh tapa Makir, huai mi tapa Gilead, huai mi tapa Hepher tapa Zelophehad tanute a hongpai ua. A tanute min Mahlah, Noah, Hoglah, Milkah leh Tirzah ahi uh. Kihoupihna puanin kongkhak ah Mosi, siampu Eleazar leh miliante leh omkhawmte tengteng ma ah kihoupihna biakbuk kongkhak ah a va ding uhi. Gamdai ah ka pu uh a sia, Toupa kalh a kikhawm Korah pawlte ah a tel kei. Himahleh amah khelh ziakin a sia, tapa a nei kei hi. Tapa a neihlouh ziak lelin bangziak a ka pu uh min a suante apan mang ding ahia? Ka pa unaute lakah tantuan honpia un, a chi uhi. Mosi'n a thu uh Toupa ma ah a tun hi. Toupa'n Mosi a houpih a, Zelophehad tanute'n a hih dik uh a pa uh unaute lakah tantuan na bawlsak ding ahi. A pa uh tantuan na piak ding ahi. Israel suante kiangah, mi tapa neilou a a sih leh a gou a tanute na piak ding uh ahi. Tanu a neih kei leh a gou a unaute na piak ding uh ahi. A sanggam pasalte a neih kei leh a gou a pa sanggam pasalte na piak ding uh ahi. A pa sanggam pasalte a neih kei leh a gou a tanu, a tanau na pe ding ua, aman a luah ding hi. Toupa'n Mosi thu a piak banga Israel suante adingin vaihawmna dan thuseh kip ahi ding, chiin a gen hi, a chi hi. Mosi thakheng dingin Joshua tel ahi. Toupa'n Mosi kiangah, Abarim tangah hohtou inla, Israel suante ka piak ding gam va en in. Na muh khit chiangin na sanggampa Aron a chipihte kianga pi ahih mah bangin nang leng pi na hita ding hi. Zin gamdai a omkhawmte a phun lai ua, a mitmuh ua tuia kei hon pahtawi dia ka hon thupiak kalh a na hel ziakin, a chi hi. Huaite Zin gamdai a Kadesh a Meribah tuite ahi. Mosi in Toupa a houpih a, omkhawm mipite tunga om ding mi khat sa tengteng khate Pathian Toupan a sep hen. Toupa mi omkhawmte chingtu neilou belam banga a omlouhna ding un ama uh kai ding, amaute pi khia a pi lut dingin, a chi hi. Toupan Mosi kiangah, huai kha omna pa Nun tapa Joshua pi inla, a tungah na khut nga in, siampu Eleazar leh omkhawm mipite maah dingsak inla, a mitmuh un amah na guanin, Israel suante mipi omkhawm tengtengin a thu a man theihna ding un a tungah na zahtakhuaina nga in. Huchiin amah siampu Eleazar maah a ding dia, aman Toupa maah Urim thu a laksak dia, a thu in a pawt ding ua, a thu in a lut ding uh, amah leh Israel suan tengteng omkhawmte toh, a chi hi. Mosi in Toupa thupiak bangin a hih a, Joshua a pia, Eleazar leh omkhawmte maah a dingsak hi. Huchiin a tungah a khut a nga a, Mosi zanga Toupan a gen bangin na a guanta hi.